Mae prosiect Archif Llenyddiaeth Cymru yn brosiect 2 flynedd yn y Llyfrgell Genedlaethol sydd yn edrych ar ddyfodol archifau llenyddol yn y cyd-destun digidol. Ond nifer o bobl yn y llyfrgell wedi bod yn dechrau poeni falle wrth i dechnoleg newid a newidiadau cyflym technoleg bod yna beryg gwirioneddol bod tystiolaeth am etifeddiaeth llenyddol ni yn gallu mynd ar goll wrth i lenorion ddefnyddio cyfrifiaduron a phen y papur a e-bost a'r we ac yn y blaen, a wedyn bod angen codi ymwybyddiaeth falle ynglyn â pwysigrwydd diogelu'r deunydd yma. Mae'r prosiect wedi rhannu mewn i 3 rhan. Yn rhan gyntaf wneud ymchwil gyda nifer o'n llenorion cyfoes ni i weld sut oedden nhw'n gweithio, beth oedd yn cael ei greu, ac wedyn bod ni'n gallu defnyddio'r wybodaeth yma i feddwl beth fydd yn gallu dod i'r llyfrgell yn y dyfodol. Rhan arall bwysig y waith y prosiect wedi codi ymwybyddiaeth ymysg llenorion ac yn wir hefyd ymysg y cyhoedd yn gyffredinol ynglŷn â chadwraeth digidol neu digital preservation. Bod pobl yn meddwl falle am sut maen nhw'n cadw dogfennau digidol gwerthfawr sydd gyda nhw a sut maen nhw'n edrych ar eu holen nhw mwyn gwneud siŵr bod nhw'n para i'r dyfodol. Mae'r sialens a'r her falle'n wahanol yn fan hyn yn edrych na gyda deunyddiau papur. Os gallwn ni feddwl falle am archifau llenyddol, maen nhw'n aml yn cynnwys tystiolaeth ynglŷn â ffordd mae llenor yn gweithio, pa fath o ddrafftiau, newidiadau sydd wedi cael ei wneud ar bapur. Maen nhw hefyd wrth gwrs hefyd yn cynnwys gohebiaeth rhwng nifer lenorion a'i gilydd allu feddwl am lythyrau Kate Roberts a Saunders Lewis efallai dros gyfnod o 60 o flynyddoedd. Sut efallai mae gohebiaeth e-bost rhwng rhai o'n llenorion ni mynd i bara yn y degawd diwetha ac yn para i'r dyfodol hefyd. Dyn ni'n eitha cyfarwydd gyda edrych ar ôl dogfennau papur, neu hyd yn oed yn hun pethau fel llawysgrifau yn y llyfrgell, ond mae edrych ar ôl dogfennau digidol yn gofyn am sgiliau gwahanol a adnoddau gwahanol hefyd. Ar un olwg, yn sicr mae cyfrifiadur wedi hwyluso bywydau nifer o awduron, a fel mae wedi hwyluso bywydau nifer ohono ni gyd falle. Mae gohebu yn rhywbeth sy'n gallu digwydd yn lot haws, dros e-bost neu dros y we, ond bod falle meddwl am ofalu neu dod ar ôl y deunydd yn fwy anodd. Un her falle sydd yn wahanol gyda ffeil digidol neu'r rhwyddineb lluosogi copïau o ddeunydd digidol ydy mae yna sialens wahanol gallai fod sawl fersiwn o ffeil digidol yn bodoli ar draws sawl cyfrifiadur, ar weinydd arall, ar go bach, gallai pethau yma fod ar wasgar mwy na fydde rhyw bentor o lawysgrifau neu papurau yn draddodiadol, a mae hwnna'n her yn wahanol falle. Mae hefyd yn wneud y syniad o'r gwreiddiol neu ble mae'r gwreiddiol yn byw yn fwy problemus dod o hyd i'r ffeil digidol gwreiddiol neu falle. Ac hefyd wrth gwrs bod rhain yn gorfod eistedd ochr yn ochr gyda deunyddiau papur. Mae awduron ni ar y cyfan dal hefyd i ddefnyddio papur yn ogystal. Allwch chi ddim cyrraedd pawb, felly mae codi ymwybyddiaeth yw'r ffordd da ni'n mynd i sicrhau bod yn etifeddiaeth welynyddol ni ac ym mhob fath o gofnodion digidol yn cael ei cadw. Allwch chi ddim rhoi rheolau hernaidd i bobl, ond allwch chi roi canllawiau, allwch chi roi awgrymiadau a chodi ymwybyddiaeth. Ac wrth gwrs yn raddol bydd y math yma o feddwl am ddiogelu gwaith yn dod yn rhywbeth sydd yn gyffredin i ni gyd. Ond felly mae'r syniad yma o gydweithio a gweithredu'n gynnar cydweithio'n gynt yn rhywbeth yn sicr sy'n gorfod digwydd gan bod dogfennau digidol falle'n llai diogel na dogfennau papur i'r hir dymor. Gallai hyd yn oed ddechrau gyda rhywbeth o syml a roi enw ystyrlon i ffeil neu ddogfen, bod hi'n deitl cerdd neu teitl y benod neu enw neu lleoliad y llun ydych chi wedi gymryd, fel bod rhywun yn gallu gweld beth yw'r ddogfen heb orfod chwilotau i weld beth yw dogfen 1 neu dogfen 2. Mae rhywbeth fel yna yn wahanol i ddeunydd papur, allwch chi edrych ar lyfnodiadau a gweld yn fras, dyma nodiadau ar gyfer y gyfrol hon. Dydy floppy disk neu CD-ROM ddim yn dweud dim byd wrthoch chi tan ydych chi'n gallu agor e. Felly os gallwch chi agor e, mae'n fanteisiol ydych chi'n gallu gweld falle beth yw'r deunydd sydd yna. Yn ail falle, meddyliwch am gadw copïau diogel o ddeunyddiau pwysig ac o gadw copïau eraill mewn man arall. Falle petai chi'n cadw copi ar go bach neu'r CD neu'r go caled allanol, bod chi ddim yn cadw hwn yn yr un man a'ch cyfrifiadur, cadwch e gyda ar y teulu neu yn y swyddfa. Felly petai rhywbeth yn digwydd i'r swyddfa, neu bod y tŷ'n llosgi lawr, o leia bydd gyda chi fan, copi arall mewn man arall. Mae'r prosiect yn rhedeg am rhyw 6 mis eto. Un o'r pethau dyn ni'n gwneud ar hyn o bryd, a brafod sgwrs yma wedi codi ymwybyddiaeth ymhellach. Fi ys i llynedd er enghraifft yn y Steddfod yn cynnal sgwrs gyda Ifon ap Glyn. Bydde fi ymhellach ddiwedd y mis yn rhoi sgwrs yng nghanhadledd yr Academy. Mae'n gwefan ni wedi lawnsio y cyn Nadolig. Os gallai tynnu sylw at y cyfeiriad gwe, fan hyn, mae'r taflenni yma hefyd wedi cynhyrchu, mae'r rheini wedi gyrru allan. Dyn ni wedi bod yn cydweithio gyda'r Academy wrth gwrs fel y corff sydd yn cynrychioli awduron Cymru i ledaenu'r neges yma ymysg y llenorion. Felly mae yna'n un rhan bwysig o'r gwaith. Hefyd wedyn mae yna bethau mwy technegol
neu o fewn prosesau'r llyfrgell sydd yn dyn nhw blaen hefyd o geisio cael derbyn dynyddiau digidol i fewn i lif gwaith y llyfrgell. A so wrth gwrs, mae'r prosiect yma oblygiadau tu hwnt i archifau llenorion yn unig, archifau gwleidyddion, neu wrth gwrs bydd llyfrgell hefyd yn derbyn dynyddiau digidol fel cyfnodolion a llyfrau hyd yn oed yn ddigidol yn y dyfodol.